Malɛ, malɛ Nuɛri. Cä luny jɔk. Mɛ nan ca la bi luny jɔk nin kɛ gua̱a̱ tɔt. Go̱o̱r bä yɛ la moc kɛ luaŋ anin kɛ kɛ nyin kä ti̱i̱ni cikɛ lɔŋ. Kɛ ti ti thi̱n ti di cɔw jakä nin. Ɛnɔnɔ. Ko ram anan ci rɔ jek kä Facebook jɛ ni yɔ̱ŋ ni bɛ ben nyɔk mi tɛɛrɛ kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ti kɔn cɛ lat tin dɔ̱ŋ la na wee yɔt ɛ kä ti ca a kuth. Ɛnɔnɔ. Cɛ ji̱ Nyabuay Kɔaŋ Dɛŋ. Ma dɔ̱ŋ bä la̱ri. Yɔ̱ŋ dan tëë ji̱n dhɔrun. Okay, yɛn Nuäri kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ bi kiɛn message mɛ jek ɔ kiɛ bia message mɛ nɛnɔ. Ciek dan ci yɔ̱ŋ kä UK kɛ duŋ warɛgakni. Cɛ rɔɔdɛ jek la ɣöö yɔ̱ŋdɛ a jɛn i̱ bi tëë nɛy. Thil in ta̱a̱ dan tëë kɛ jɛ rɛy cieŋdɛ kɛ gaatkɛ. UK ci Europe. UK ta̱a̱ lɛ cɛ ra ta̱a̱ America. Kɛ wec mi thil peace. Mi ca yi gɔ̱a̱r piny ɛn i̱ di cum ŋuan kiɛ diɔ̱k kɛ ti latdi. So nyin ku diaal a kɛn jiäk. Ciɛ yɛn Gaa-jaak ti kɔn ti ruac kɛ Nyabuay. Nyabuay ca ram bi yɔ̱ŋ kä UK. Kä ti latdɛ cikɛ liŋ. Thilɛ proof mi dɔ̱ŋ bɛ lat. Mi ji̱ ram mi ŋi̱i̱c ŋuak yɛn Gaa-jaak diaal liɛŋ jɛ gɔaa. Message mi wëë kä community Gaa-jaak. Duaarkun kiɛ kui̱ ŋuanikun la bɛ ka lueekɛ kä Facebook. Ɣöö wec ɛmɛ ca yi kueth. Ɣöö ca gaatkun naŋ kiɛ ti gaatkun nɛnɛ ca yi kueth i̱ baŋ. Ba ka̱n ji̱n kä mi ji̱n kac ni kac. Kɛ ɣöö ji̱n kɔn wä kä Facebook. Nyabuay liŋ liɛlɛ kɛ ɣöö ji̱n kui̱ci gɔ̱a̱r. Tëë kɛ kɔɔd, ti ramɛ kɛ kɔɔdɛ kä Facebook, ti ramɛ kɛ kɔɔdɛ, Nyabuay liŋ ɛ gɔaa. Ram nan kɔn wä kä Facebook. La ya guickɛ. Mɛn saakdɛ. Mɛni mɛni ni kɛ. Mɛ latdi ba nyɔk kɛ mi kuacä loc kä language. Ci jɛn ba kulɛ wä kuɛn. Ji̱n nyin dɔ̱rdu kiɛ kui̱ ŋuandu Nyabuay. Mɛ dɔ̱ŋ bä la̱ri yɔ̱ŋdu mɛ bek kɛ ji̱n dhɔr cie muɔri ni kä thɔɔc. Ci bi ben tiɛŋ kä Gaa-jiök kɛnɛ Lɔw. Bi ni ɛ ŋɔth ni liɛlu. Ci rom kɛ nyier Gaa-jiök ɛ ti criminal i̱. La lar ji̱n criminal. Ji̱n criminal mi useless. Kɔn nyier Gaa-jiök tini mi ci raan wur kɔra. La ni a leth gua̱a̱ na li nation. A kua la ri gua kum nɔmɔ la wi̱i̱ kumɛ. Kum nɔ mi ci kɔn thi̱n kɛ nhiam. A ci kɔn thi̱n kɛ nhiam. A ca ciötdu gɔ̱a̱r piny ci ria̱a̱r ci dan. Gaa-jaak liɛŋä gua. Nyamɛ cɔl i̱ Nyabuay yɔ̱ŋ. Nyin yɔ̱ŋ a det la lätdɛ kä Facebook. La ruac yɛ thap thap ciɛ ram mi ci li̱w. Dɔ̱r Gaa-jaak mi kui̱c ni thar ɛ ɣöö dee ɛ thar dee ɛ lak. A jɛn dee na bi ni kui̱dhɔ. Ram mi cäŋ ni livith thilɛ livith. La bän ruac ɛ dɔ̱rɔ. I̱ ti kɛ nyin kɛ ti bɛ bä lat kɛ ŋuni lat tɔ ram mi cäŋ ni ciɛ mani cäk ɛ luäŋ kɛ control. Ɛmɛ dee na bi ni kui̱th kɛ ca wee kɛ ca lar kɛ ŋu. Bä liɛl iŋɔth kä Facebook ɛmɛ kä bä wur lip. Nɛ kuti kɔn ci rot jek i̱ ba yi ɣɔak nhiam. Peli gaat kuti ca ɣä kac kɛ mɔli. Peli nɛ kuti kɔn do̱ŋ ti ti kɛ keth kɛ. Kɔ ci col yië kueth col bɛ video dan cɛ kuethi mi ci yɛ kuethin bɛ naŋ bɛ report. Di video ni ku dial cɛ report ni manan. Nyabuay cɛ kɛ report Gaa-jaak liŋ a jɛ gɔaa. Ko la gaat ka kuethɛ. Ca kɛ liŋ kɛn diaal. Ca kɛ nyɔk mi kua transfer kä UK. Nyabuay a lat ji̱ gɔaa bi yɔ̱ŋ. Bi yɔ̱ŋ a lat ji̱ gɔaa bi yɔ̱ŋ. Ɣöö ruac na nänɛ kɛ phone ni kui̱ luɔtdɛ. Kä ruac na kɛ email. Ni wän kä la ni a päli ɣöö cä ni dee report kä kumɛ kɛ ɣöö cä duni ca ga̱y. Nyabuay ci duni ca ga̱y ɣän ka rɔɔdu mat kä ɣöö nɛnɛ mi ci kɔn duɔ bi duɔ lat kɔn rat bä rɛŋ kä kumɛ no. Jɛ first time kɛ bi nyin kɛ ɣöö lat kä kumɛ. Feri ɛ kunh baŋ baŋ lɔrä. Video danɛ ci kuel jɛl muɔr kɛn lil gur ci jiö noni ɛ kä live video ci ɛ gur. Kɛ raan ni nɔmɔ mɛ ji̱n ku support ɔ. Kä ci li̱l rɔ dal kɛ cieth ɛ tɛ. Ci li̱l rɔ dal kɛ cieth thil lat i̱ cikɛ liŋ tɛ kɔk ku diaal ba ŋi̱eec kɛ yiar kä UK thil lɛ kɔk ti bi nyɔk jek kɛ nyɔk ɛ tɔɔl. Mal mi thil i̱ document ni wän kä. Ti ni wä thil yur jek kä Africa. Ci yio̱w bi nyɔk jek ni kä ba li̱l lo̱k kɛ ji̱ UK diaal ɛn ni wun UK diaal ni ɛ yɛn thup mur kɛn a tiɛɛru. Ka̱n a ŋa̱c ba mur nyɔk luɔm ɛ kɛn ji̱ ben ti ɛ kɛ kɛn jɛ lam ni ka̱n a ŋa̱c. Bi rɔ duɔ̱ɔ̱k gɛt in kä rɔɔdu ciɛ kɛ yaŋ. Kɛ nɛ man fɛlɛ kɛn dee jiök. Nya bɔy kɔŋ ci lay yi thuɔ̱k. Thilɛ cieŋ mi di̱i̱t mi dee na wee nyuur män ti ce̱tkɛ jɛ i̱ wee kueth i̱ ŋak i̱ ji̱ lɛr ŋak i̱ ji̱ tenɛ bi yɔ̱ŋdu ɛn yɔ̱ŋ ɔ ji̱ ni kä thor kɛn ɛ yɔm bi bi no̱o̱ŋ ka jiök kɛn ɛ lɔw. Ɛŋu ci yɔ̱ŋ kä community dun ɔ? Nya bɔy ɛŋu ci yɔ̱ŋ kä community Gaa-jaak ɔ? Thuk duëël wun tëë thi̱n ŋu ci jɛl yɔ̱ŋ thi̱n ɔ? Ŋu ca lät kä ji̱ Gaa-jiök kɛn lɔw ɔ? Ci yil yil kä Facebook. Wuni na kɛ mi li̱w na. Wuni lual lut tin nyiɛn tɛny tɛny nɛn ciek ɛmɔ thi̱n ji̱ li la tual. Nya bɔy kɔŋ dee dunda dɔɔrän kiɛ dunda dundä nyin yɔ̱ŋ a liɛl tëë wee kɛ ji̱ tëë la yɛ run tueth kä thɔ̱ɔ̱c kɛ nɛ yɔm. Ɛ kɛn di ben keny nɛy tɔ kɔn nyier Gaa-jiök kä lɔw. La riek kui̱c ɛmɛ i̱ ca Gaa-jaak kueth Gaa-jiök ti la yɛn ka kueth ni wän kä yɛn yɔ̱ŋ ni ciɛth ti jiäk ti murkun kɛ juath. La yɛn Gaa-jiök ben kueth gɔ̱a̱mɛ kä thil mi la nɛy ala. Köŋ ini wee cia yɔ̱ŋ already. Yɛn mɛn Gaa-jaak ti kɔn ti yɔ̱ŋ kä Facebook ɛ ciöt Gaa-jiök ni ciaŋ. Kä luɔ̱ŋ bɛ li̱elkun ɛ Gaa-jiök kä ci thilɛ mi la nɛy. Ci jiö video mi no̱o̱ŋ ni liɛlɛ kä social media kä ci yɛ no̱o̱ŋ la duŋdä tëë luɔl wä nɛ gɛ puɔni. Ɛŋa jiök mɔ nɛnɛ ci rɔɔdu moc kɛ mäni kä Gaa-jiök. Ɛmɛ däk liɛlu piny ɛ Gaa-jaak ci rɔɔdu däk kɛ Gaa-jiök ci rɔɔdu däk kɛ. Ɛn te mɛmɛ moc rɔɔdu kɛ tɛɛr kɛ naamɔ ɛ kɔn. Ɛ kɛ kɔn. Mɛ ti̱i̱ kä UK ti̱i̱ kɛ mäth. Nya bɔy ti̱i̱ kɛ mäth. Cieŋ mi ciɛp lɛ mi to̱t juöl mi liɛl ŋa̱c mi jiäk ciök mi ciök ɛ piɛr i̱ yiëk ɛ yaŋ. Mi dee napɛ ni kueth kä la video ca po̱cɛ jälɛ kɛ bi kɛl yiëk ɛ dɔaŋ bär mi ci yɔŋ ɛ kɔŋ thar jiaak. Ci rɔɔdan moc kɛ libith jɛn bi kɛl kä ruaadɛ bi bo̱r köt bo̱rdan kɛn jɛn mɛ cardan kɛ bieni jɔŋ jɔŋ yɛ bieni ral. Bi ben nyuuri kɛ wi̱c mi thɛ tak tak mi yiëk ɛ tak liɛlɛ. Nya bɔy kɔ. Duni thuɔ̱k. Duni thuɔ̱k. Lut ni jɛ. Mi ci ni ɛ kɛ jɔn tämɛ gua̱ bi lac thi̱n ɔ Gaa-jaak bi lac ni kɛ tiɛɛr ɔ kɛn wi̱du. Gaat ku bi kui̱ gua̱ yakä naŋ thi̱n ɔ. A kual a di gua̱ ni wän kä pal ji̱ kä mɛ cɔɔl rɔ mat kɔɔr nyier ɔ ma tämɛ ci lac ni lac lac. Liɛŋɛ jiɛ gɔaa ɛn ka̱n kɔn jiäkni wän bä Nyabɔy ɔ ga̱r piny te Nyabɔy ilil ɔ ga̱r piny. Ɛmɛ la ja̱a̱k jiök kɛ Gaajaakun i̱ nɛnɛ wä kuäni wä kuäni kɛ nyier Gaajiök kä ca i̱ ɣɔm te. Mi kɛ Gaajaak ti na̱n na̱n ti la wi̱diɛn wä bath i̱ ci yɛn Gaajaak ti kɔn rɛy kɛ Nyabɔy. Ti tekä Western world guamɛ. Mi yɛn jiök Nyabɔy i̱ wer kä Facebook i̱ wä lɛlɛ nɛnɛ. Kä Nyabɔy cia bi nyɔk luäk. Cia Nyabɔy ɣɔma. Cɛ pɛn ni rɛy cam mi kä mi thɛr ram biɛ ka̱m raar run. A kualɛ kɛ thok dan thok liŋ li̱n ni UK cɛ liŋ. Liŋ ɛ ni cul kä ruaadɛ. Ala te rap thaarɛ cɛ kɛ cɛ kɛ buɔrɛ kɔaŋ. Liŋ ɛ ni cul la te rap thaarɛ. Ɛ ɣöö thok British cɛ liŋ. Ɛ puɔ̱t ɛ Nyabɔy. Nyabɔy kɔŋ British ciɛ dee liŋ liŋ ni cul a te riɛk rap tharu. Ciɛ kuth. Jɛ liŋ mɛ kä ruaadɛ kɛ kui̱ thuk liŋ liŋni wä naŋ i̱ cam naŋ i̱ cuuc naŋ i̱ jɔk naŋ ni nhiam kui̱ ni luɔtdɛ. Ba ben a nyuur ɛ riöp nɛ kɛ ro̱l mi ciɛ kɛ taŋ tiarɛ. Kä la video kuth mɛn ni ciɛ kɛ kɔ guic min puɔ̱ny ni guic. Puɔ̱ny kɛ kɔn mɛn ti min kɛ guic Nyabɔy. Ni kä läth läp bi ni kɔ. Ɛ mi diɛ ben a nyuur yɛ riöp ciɛ kɛ yɔ̱ŋ. Mi pay thuk yɔ̱ŋ a ji̱n yɔ̱ŋ. Bi na yɔ̱ŋ di bi ben kueth nɛ kä ji̱n la yɔ̱ŋ. Ɛŋu kä mi kɛ kɔn la yɔ̱ŋ tɔ. Ci ni ŋɔak dee la̱t. Cien na dee car ɣöö i̱ dɔŋ i̱ na luɔ̱kɛ. Thilɛ yɔ̱ŋ mi la na luɔ̱k kä thilɛ yɔ̱ŋ mi dee mi gɔaa car. A ji̱n yɔ̱ŋ la number one. Ɛ? Thilɛ cieŋ mi ti cul diaal ti dibrɛ ni ce̱tkɛ warɛgakni kiɛ kɛ wäŋ computer kɔn la tuanykɛ. Thil ram mi dee na bin kueth ce̱t ɛ. Kɛ ɣöö muru tëëkɛ wäŋ diaal ce̱tkɛ wäŋ computer la tuanykɛ. Nyabuay kɔŋ. Puɔ̱ny muɔ̱r wun ɛnɛ cul diaal te thi̱n. Cikɛ dee luɔ̱ŋ kuɔth ɛ kɛn ɛ ku yel ɛ yɔ̱ŋ kɛn. Ci jiö bä ben a lat ji̱ gɔaa ciɛ no̱o̱ŋ ɛ kuëth bi lac kä lac mi ci bi nyɔk. Ɛn useless ciek Gajakä mi ŋuɔ̱th mi jiääk mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ thätdä kä dhɔr rot kuäthi ni nak kɛ kuan nath. Ci ca li̱l pen mi̱eth. Ɛmɛ la wi̱i̱ gui̱i̱r dhɔr nya dee kɔŋ ɔ tämɛ kä UK. Ci dhɔr ci mi̱eth ciɛ päl. Ɛmɛ riŋ ɛ yɛn nyɛn cieŋ ɛ dan. I̱ tëëkɛ hotel mi wi̱i̱ yɛn thi̱n kɛ dhɔr nya dee. Mi cia ku thil kuän dhɔrun. Kä la nya dee jɛ kuäthi. Ni ɣöö dee ciek kuäthä kɛ mäthnikɛ i̱ ki bi wä mi̱th kɛ kuän. Ci ɣöö ji̱ kä nyan dee mäthni ti gɔw riŋ wi̱i̱ mäthni ti jiɛk ɣän mäth mi jiɛk ni yɛn nyan dee di kuän dhɔaar dee yɛ cam. Puɔ̱ny kuän dhɔaar nyan dee dee yɛ cam. Ɣän dar mi jiɛk mi ɣöŋ liɛl mi that tiɛɛr mi di̱t ral mi jɛni tëëkɛ mi lec na. Bi na ben kuäthi kä la video ci puɔ̱ny nya ŋɔth nya bay. Guuc mi liɛl ŋa̱c mi jiääk mi Gajak mi guuc mi di̱t lɔc. Mi cam jiɛc. Ɛŋa pen wä ci ɣɔt rial kä mɔ. Kä nɛy diaal kɛn kɛ yio̱w. Kä ti kɛ yio̱w duany da̱ŋ diɔ̱k. Lɛli kɛ ŋu kä math ni ɣöö kɔaŋ. Ɛmɛ kua bi̱i̱ gɔrɔŋ gɔrɔŋ la wä kɛ puɔ̱ny mi rɔŋ rɔŋ cɛ kɛ jam mi ci wa̱ny mi ci nhial luɔ̱nyɔ. Ɛ duundä. Nya bay kɔŋ ɛ duundä. Bi ben nyuuri kɛ ciöt naath ti ci liɛl puɔ̱ny. Tëëkɛ yio̱w liɛl lut ti ci nɛy kɛ peni. Ɛ kɔn ni nɛy cam ni mi̱th jiäk ci mi̱th la cami. Kuan ni ko̱t la cami duël. Diɛl ɔ bi pa̱r kɛ na. Jɛ luŋ ɔ kä Facebook ciɛ bi nyɔk da̱ŋ ka jak mɛ liɛl kuɛl ɛ di̱t liɛl ɛmɔ cuɔt jɛ kä Facebook kuɔth na. Ca ji̱n ca i̱ pal thi̱n la ji̱n bi ni li̱l ŋɔth kɛ kumɛ. Ti ni ɣöö tämɛ cuɛ te ni mat thaar mɔ tämɛ nya buay kuk i̱ thi̱n. Mɛn cä lëël i̱ biɛ lat ni kɛ thokdu. Biɛ lat ni kɛ thokdu. Ci na ŋɔ̱ŋ kɛ gibel ɛmɛ ca liɛl aŋäc. Mi kɛ community mi gɔaa ŋuŋu ɛ duny i̱ gatdu nɛ kä ŋa̱t kä Africa mɛ cam kɛ liɛl gatdu kɛ mul ni. Ŋu mɛ ka̱n naŋ duel wal ɛ ci töl tet gatdä mi kɛ family dudu mi gɔaa. Ci na ben ŋuɔ̱ŋ kɛ Gaa-jaak mi ca liɛl aŋäc kä ji̱. Ŋu mɛ do̱r ji̱ nɛ luɔ̱ŋ ŋuɔ̱n yi latdä jiök. Gaat ku ca kɛn mi kɛn kɔn lum walɛ la kuän jiäki. A lɛr mi gɔc kär mi baŋ mi la ca ŋɛn mur la mur a lol ci rɛ kuän ya la ciɛth ɛ luaŋ. Jɛn di na ben ŋuɔ̱ŋ ɛ jɛmɔ mur jiäk mi ca nhɔk wuni. Ɛ wut mi di ku bä läŋɔ wut dan di ku bä läŋɔ wut ŋa̱ di nya buay. Wut di ku bä läŋ. Muri jiäk ɛ dan ɛ lo̱k ɛ ji̱ Bentiɛw. Ɛŋɛ ni ɣöö dee Bentiɛw dee ji̱ nyɔk ɛ liec ɛ nyɔk thilɛ jɛ. Ay lo̱k mɛni liɛl lu mɛni wudu mɛni tiɛɛr ɔ. Kanɛ ŋa̱c di Bentiɛw dee nyɔk cuɛl thaar ɔ. Gɔc kä ciɛŋ mi jiäk mi ŋuth thar. Cäŋ guɛc kɛ tiɛɛr mɛn diaal ni tiɛɛr ɔ dee ŋa̱ dee guic ɔ i̱ tiɛɛr mi gɔaa nya buay tiɛɛr ceni. Nyɛ kɔn män ti kɔn män kula kuothi ti tiɛɛr kɔ dee kɔn kuany kɛ nhiam kä dee mur kɔ dee kɔn kuany kɛ nhiam. Ni kä gɔy ɛn gɔy kɛ ni kɔn män kɔn la kuothi. Puɔ̱ny tiɛɛr dee guic i̱ ci dee cieth mi ci ŋuɔth kɛ lɛ pakanɛ. Tiɛɛr a mi ci yɔ̱ŋ kɛnɛ tiɛɛr nɛn ken yɔ̱ŋ. Kɔn män kɔn la kuothi. Ci tiɛɛr kɔn dee rɔɔd in dee car nɛnɛ. Dee kɔn tiɛɛr dee ni guic la ɣöö tiɛɛr dua jiök ɛnan kɛnɛ mun. Kɛ tiɛɛr mi ca lak mi ci gua̱n a puak. Ni ji̱ la puak i̱ pic bɛ kua̱c jal kɛ thar mi la ji̱ lɔ kɛ rap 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 ki cek kɛ lɛc. Ɛ ji̱n ŋa? Ram mi la luɔ̱ŋ mɛn ni ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti cia däär a däär lom pay lom cieŋɛ dan. Mat yɛ kɛl in nyaadu kä Norway gua̱mɛ wut jiäŋ mi cieth mi jiäŋ mi la ji̱ la gɔm gɔm ci ta̱rɛ yɛ dɛl pɛ la tɛlä. Wi̱i̱ buɔn i̱ culɛ kɛ ɣöö thilɛ cul duŋ mi tëë cul i̱ gɔaa dɔ̱ŋ ci dee jiɛn bi weth. Ɣöö ram mi ɣöth kɛ duŋ cuɔl kä Norway gua̱a̱mɛ. Yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di yɛn ŋa̱c ɣöö ram ɔ tëë mar. Mɛ ci liɛl ɛ kur rɔɔdɛ ku yi̱l ɔn tämɛ. Ni kä UK mi ji̱ köti bi nɔl. UK kɛ ɣöö thilɛ päl päl kä UK. Ca lɛ UK pi̱c bɛ yɛ UK bɛ yɛ kɛy. Mi cɛ ku pɛn thi̱n ɛ bilit mi cäŋ ɛ ni ABCD ni kui̱ ni kɛ. Cäŋ ɛ ni ciöt wi̱c jɛ da̱a̱n dee wä thi̱n kui̱ ni jɛ. Kuɛ la bɛn thi̱n ni duɔ̱ny ni mi naan ɛ a cam mul. Gua̱a̱ ba kä naŋ thi̱n ɛ nya buay kɛ ɣöö gaatku ci ca bi naŋ cäŋ ba naŋ duel gɔ̱rä. Liŋɛ gɔaa. Kieth ɛ tämɛ yinɛ kam kumɛ UK bi riɛw kɛ jɛ gɔaa bi niey näk kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ lamä. A ji̱n i̱ do̱ŋ i̱ Facebook mɛ ji̱n i̱ do̱ŋ wä yi no̱o̱ŋ mal bɛ ji̱ no̱o̱ŋ riɛk yiëk mɛ cɛ yek no̱o̱ŋ thil Gajak bi lo̱o̱ ɛn Gajak yak. A kual i̱ gɔaa yɛn Gajak liɛŋ ɛ gɔaa. Kɛ duŋ a buay. Mi la bek kä Kieth kɛ jɛ mɛ bä nɛ ben kuth kɛ jɛ mɛ baŋ lɔrä. Bi nɛ nyuɔth ɛ tämɛ this time bɛ ja̱l i̱ kɛ tet kɛ baŋ yɛn Gajak ti kɔn tekä Facebook. Liɛŋ ŋä gɔaa kä yɛn Gajak ti kɔn tekä community kɛ ɣöö thilɛ cieŋ mi di̱i̱t mi dee bä bä kɛ mɛn ti cop diɔ̱k kiɛ ŋuan bɛ raan ben kueth baŋ. Ŋäthɛ. Ɛ yɔ̱ŋ mi te ni cɔk yɔ̱ŋ community diɛn ɔ bɛ ben yɔ̱ŋ community ni kɔmɔ ŋu ci ni ɛ lel ɔ. Kɛ wec mi ni diaal wi̱i̱ ni kɛn. Kɛ duŋ mi ci tuɔɔkɔ. Ci nya buay liɛl ɛ bit ni liɛl ŋɔth ɛ ciɛ bi nyɔk jal baŋ la yɔ̱ŋ. Bi luny ni kä Gajak kɛ thil i̱ gat. Wi̱i̱ kui̱ lät. Ci na ŋɔ̱ŋ i̱ cat muth ɛmɛ. Yɔ̱ŋ ɛmɛ. Mi̱th ɛmɛ kä jɛ la mi̱th ɛ liɛl ŋa̱c mi la wi̱i̱ a gui̱i̱ kam ciëëni. Pay cuɔl kueth pan kä yɛ gɔ̱a̱ŋ kä la riŋ dhɔr nyi cuɔl kɛ gaat kuɔ yuɔny yuɔny. Cuɔl ci cuɔl kueth yɛ kä la wi̱i̱ mi̱th dhɔr ɛ bi dee lac. Nyan dee kɔŋ ɣän gua̱a̱mɛ cieŋ ɛ pan ɛ ci duelu. Ciɛ ben päl kɛ ɣöö thilɛ kuän ci rɔɔdu kap kɛ gaat. Ci wä dhɔr cieŋ mi cer kɛ ji̱. Na bi ni kuäthi kä wi̱i̱ gui̱i̱ kam ciëëni ciɛ ma nɔmɔ cɛ kul tuɔɔk nikä. Tëë cieŋ mi dee wac jiɛn kɛ gaat da̱ŋ bärɔw wëë dhɔr cieŋ dɔ̱diɛn gaat da̱ŋ bäkɛl. Ci gaat bärɔw yɛ gaat da̱ŋ bäkɛl. Ciɛ ma Nuääri. Nya buay kɔŋ mi ci yɔŋ a da̱r kä UK yɛ. Kä bi luɔth ni tiɛɛr kualɛ ŋa̱cni ɣöö tiɛɛr dan ca bi nhɔk a jɛ lamni. Ba yi lum kä caŋ a jɛ ko̱ ŋuthɛ kä mäni liɛl wi̱c ci jɛ laki. Useless cieŋ mi jiɛŋ mi gɔy kɛr. Ci na cuil ɛlɔ̱ŋ kä Facebook a ri̱i̱r ri̱i̱r nɛnɛ kɛ ŋuɔ̱k bär yɛ kɛ tiɛɛr. Wun na kɛ mi wi̱i̱r na kä Facebook kɛ gaat thuk dɔɔr thɔŋ mi wun mi liɛl wi̱c lat ri nyɛn cɔɔni. Ɛŋa pen lomɛ kä tɔn kɛn wun tëë wi̱i̱ thi̱n ɛ dee lom bi liɛl rɛ̈t. Ci mëë ca i̱ lom nɛ kɛ cuak rɔm kɛ ji̱ wun mi dɔ̱diɛn kä tit gaat kɔ̱kiɛn ji̱du. Dee a lär mi ŋäth ɛnɔmɔ nya buay. Mɛ diaal la wä kun a tekä ɣöö nɛnɛ ŋäc ca leny ram mi dɔ̱diɛn ti̱ni liɛl wä thok thok nɛnɛ kä la video kuoth na. Ɛ tiɛɛl mi ŋäth kiɛ jälɛth mi ŋäth. Jälɛth ni nya gɔ̱a̱c ci la yi̱ thuɔ̱k. Ci ben ni criminal ji̱ Nasir gɔ̱a̱c bi liɛl wä thi̱n ɔ bi lat ɛ gɔ̱a̱c. Bi ni näk kɛ kumɛ UK mi kuny thokdɛ. Ti dee gɔaa kumɛ UK ɣöö yɛ ŋuɔ̱k ni yio̱w liɛlu. Cɛ ŋuɔ̱k ni yio̱w liɛlu cäŋ ɛ pan ɛ bar rɔɔd cäŋ ɛ ji̱ kumɛ. Ca i̱ wuɔ̱n ni nya buay ni ɛn ŋi̱c yɛ ca i̱ wuɔ̱n ni ŋɛ ni mɛ dapi kɛ cuɛɛk mi ken yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ kɔn. Cɛ rɛy kɛ kumɛ cuɛɛk ci ya naŋ duel wal. Ŋi̱c yɛ jɔk cuɛɛk ci ca kɛ naŋ duel wal. Ci ni kum kulɛ jiök nɛnɛ a continue. Mi wee continue bɛ ni video ni a cikɛ yɛ. An temɛ nya buay thilɛ pälikä thilɛ Gajakä bi luäk amɛn dɔ̱ŋ ko jul a ja̱ nɛn kɛ kuothi na baŋ lɔrä. Jɛ luɔ̱k luɔ̱kdun ɛmɛ jɛ luɔ̱k luɔ̱kdun ɛmɛ yɔ̱ŋ liɛlu ciɛ bi no̱ŋ nɛy. Okay, ciɛ bi no̱ŋ nɛy. Ci ni li̱l bi päl. Thilɛ cieŋ mi di̱i̱t mi bärɔw mi dee na kuth kä la video ŋakä di̱i̱dɛ pälɛ liɛl di̱tdɛ. Mëë wi̱i̱ män ni wal tuk wi̱i̱ män ni nɛy. Ci dɔŋ nyietdä. Kɔn guɔ̱r guɔ̱r ikun ini yɛ ben Nyɔk ci ni kɔn kulɛ wä ben mɛn kɛɛl. Da la di ri̱i̱c kä Facebook kä jɔc jɔc ni waandu. Ci jiö ro̱l nɛmɛ guic ro̱l nɛmɛ kɛnɛ tɛni kɛnɛ tɛkɛ tuɛŋ. Ɛ ro̱l ŋu tɛkɛ tuɛŋ ɛ jɛmɛ ci wä ci dɔŋ. Ci wä ci dɔŋ. Kɔn guɔ̱rkun bia ben wä nɛnɛ i̱ di̱t ni nɛy. Kä di̱t ni yɛn pa̱nykun yɛn nɛy di di̱t yɛ ya kɔn lum ni wal. Bia kɔn te lum bia kul ben wä mɛnɛ kɛɛl kɛ guɔ̱r guɔ̱rikun. Cɛ kul tuɔɔk wä di ɣän ɛmɔ kɔn kuan ɛ ŋun ɛ kuɛ. Kɛn ɛ lɛr la̱t kui̱ ni lɛr ni ran ɛ riöp cäŋ dhɔ guamɛ. Cɛ gat duŋ ti da̱a̱ tɔ̱ɔ̱ny yɛn ɛ buth thilɛ mi cari. Cɛ ben cɛ ben cɛ wä cɛ wä ci diɛ thi̱n. Kä ci ɣa̱ ti wi̱i̱ ɣa̱ ɣa̱ kɛ la wä kuth mɛn kɔ̱kiɛn. La bidi la liep in wä ca i̱ kueth. Cɛ mɛ ti yil yil ɔ. Ɛn ŋa̱ ɛ jɛ ɣän nya yɛ ko̱o̱r ciek la tiek ɛ jealous kɛ ko̱o̱r luaŋ rɔɔdɛ ko̱o̱r ciek thil duŋ ran mi guɛcä. Thilɛ duŋ ran mi guɛcä. Thilɛ jɛ kä thilɛ jealous kɛ raan. Da yɔmä tëë mi cä nɛn kä ji̱ bä ka̱n ni ɛ waŋdä bä dunä kɔk cäŋ ciɛ jɛn kɛɛl ɔ. Bä kɔk ɛ la different. La moc rɔɔdä kɛ puɔt di kɔp mi ci la̱t ɔ ba kɔp kɛ waŋdä. Ɛn ɣöö bä lɔ wä kueth ji̱, ɛn ɣöö bä lɔ wä tuɔ̱m ji̱ kɛ na, ɛn ɣöö di̱t ɛn ci Kuoth cak ni diaal mi ni jur la ta̱a̱ kɛ mäni thi̱n. Kɔn ciɛn gua̱n ti̱i̱lä. Okay. Kä dhɔr nya buay cäŋ ni jal dee jal li̱w kɛ bɔp dhɔr la ŋuäni ŋuth kɔm nikɛ. Cieŋ mi nyɔm mi jiäk mi cäŋ ɛ ni wut cɛ dɛm ɛ wä cuël dhɔrɛ. Ji̱ ben tiɛw ji̱ la kɛn mɛn ŋuth ŋuɔth ci ŋuth thɔrɛ ji̱ la kɛn ŋa nhɔk. Kɛn ji̱ ben tiɛw nhɔk kɛn mɛn ni kuany kueny. Ti ri̱t ri̱t cieŋ ɛ dan ji̱n bi jɛ wut ben tiɛw mɛ ji̱n bi loc kä jɛ ti ri̱t ri̱t ɛ gör loc cɛ i̱ lo̱k mɛn ni liɛlu cɛ ji̱ bi nyɔk kɛ luɔma. Lumɛ ji̱ confusion. Lumɛ ji̱ confusion cɛ ji̱ bi nyɔk luɔm cɛ i̱ lo̱k mɛn ni gaatku. Ci lo̱k mɛ gaatku. Ram mi caŋ ani guil duel wal kan guil duel wal. Kɛ wun mi te ji̱ kɛɛl. Bi wä ji̱n ŋa. Cieŋ mi ci ɔ luäŋ a libis. Wi̱i̱ kam ni ɛ piny bɛ wut ben tiɛɛm ɔ. Gua̱a̱th thuɔk. Wi̱i̱ kam ni ɛ piny. Cieŋ mëë kuoth ji̱ ɛ niɛk kä Facebook ni ɛ puɔ̱ny mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ yɛn wut ram mi cia dap. Ciɛ dee kueth kä Facebook ɛ yɛn cia gaak bä ɛ yɛn kän yɛn dap bä. Ram mi cia gua̱th kɛl mat cieŋ kän yɛn gua̱th kɛl mat bä ɛ cuali ɔ gat nuäärä ŋu dee yɛ moc kɛ luth. Kui̱ny ŋɔaanidu wi̱i̱ wut mi cia tɔ̱c kɛl wi̱i̱ kueth kä Facebook ci yi wul ni ŋu. Yil yil gajak mi gɔc kän mi liɛl ŋa̱c mi jiäm mi gua̱n nyiri. Ji̱n kula ni kä te mɛ luth kä community dun ma ci community dun ci yar. Ran la luth community dun bi thin. Ca ti ri̱i̱r ri̱i̱r nɛnɛ nyɛ kä nyier dhɔaarun cikɛ moc kɛ buar ɛlɔ̱ŋ. Cuɔ dua cɔl i̱ nya waadu nya waadu mi nyier waadu ti kukɛn mi tɛ buar. Kɛ ram mi yil yil mi kuɛ gua̱a̱th nöŋ i̱ thin ɔ. Kɛ ji̱n ciɛ ji̱n nya waadu ɛ ji̱n tɛt mi bäni thɔŋ ami. Jɛ luŋɔth nya buay kɔŋ bi lac kɛ lac mi ciɛ nyɔk lärɛ nyin nyaacɛ cɔrɛ jiɛk mɛ. Tami la wee guiy ni col ni a dhɔrɔ mi dan di yɛn far yɛn jɛ kɛ di baŋ mɛ col. Di yɛn far yɛn nɛ col. Clean. Ni ci nyi ja̱a̱n ci nyi nya̱a̱n rot lo̱c riak. Di far kä jɛ dhɔrɔ mi cɛ rial kä wuni ni dial cäŋ ma kä na wä cäŋ. Ji̱ bi tiɛ däk cam ni ti jiɛk. Kiɛ ji̱n däk wä rɛy wasakä. Bi na bɛ ni kuthi ca ŋä guir. Ri̱ŋ cɛ ŋɛ dan ɣän ca guir yɛn ɛ col ŋu a dua diw yɛ gua̱r alɔ. A ji̱n ɣöö thil i̱ ba liëm rɛy Gaa-jaak thil i̱ ba liëm. Köör ram mi rɔɔda diw ram mi thilɛ ba liëm cä rɔɔd jek cä piël. Wä thiec muɔɔr guayɛ wee inɔ̱ŋ thi̱n lä rɛy ciɛ manɛ. Cuŋ muɔɔr yɛ ɣä dee jiök yi ci buɔth anäk kɛ ji̱th kɛw kiw. Di na bɛ na ŋɔ̱ŋ kɛ kuänh kä la video ciek mi shapeless guic puɔ̱ny ni kɔn ji̱ dee kɔn far useless. Bi yɔ̱ŋdu bi a wiak kä bi na ci puɔ̱c yɛn ɛ cuɔl yɛn far. Cɔc nyi cuɔl rɔm a gaatkɛ mɛ ca gaatku rɔm a cɔwdu mɛ ɛ kui̱ny ŋɔaani kä ji̱. Ɛ kui̱ny ŋɔaani kä ji̱ nya buay ɛ ci mi di ben nyir na cuɔl tɛ dhɔrɛ. Kä ci ɣöö ci na gak kɛ cɔwkiɛn ji̱n ɣöö wula pɛl ni jɛ ji̱n ti pɛl pic yɛ ŋur. Raan la a pɛli. Tëëkɛ pɛl. Ti ji̱n ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ci ri yɛ luɔc cäŋ. Gaat tin gɔ̱a̱mɛ jälɛ yɛ dee jiöni ŋuɔ̱th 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 ŋuɔ̱th. Cikɛ rɔɔda rialikä mi tëë nhiam cuaadɛ bɛ rɔ rialikä, bɛ rɔ rialikä, ji̱n ti̱i̱ kɛ rialikä. Wala lec ku ŋuth dee thokdu cä rɛ yɛ kɛ pakanɛ. Ŋuth dee tiɛɛr wä cä rɛ ni kɛ ko̱w mi ca luɔ̱c in nhial. Ŋuth dee ruath ku cä rɛ ni kɛ ceth mi ca lac thi̱n. Di̱t ben wä di̱t na ben kuäth i̱ useless ciek mi jiɛk mi bɛ kɔa ben nyuur ɛ rɛy muɔth. Bok ku bä ruac nhiany nhiany nɛnɛ ɛ yɔ̱ŋ mi jiɛk mi cäŋ ani puɔ̱n ɛ cä wä da̱a̱ lak clean ciek thilɛ yɛ. Bi na bi na kuäth i̱ ŋäthi lac kä ciɛ bi nyɔk kä Facebook mɛ. Jɛ luŋäth ɛ ciɛ bi nyɔk. Kɛ jakɛ liɛl ŋa̱c. Ci na ŋɔ̱ŋ kɛ Gaa-jaak mi lo̱k kɛ liɛl thi̱n. Ɛ ŋäthi. Mun na riet kɛ support ci liɛl na ci dee mi tekɛ support nɛnɛ. Rul ɛn jɛ dak. Ɛ mɛ mi bi kulɛ ŋuc kɛ ŋak nɔmɔ mɛ ci niel jilu naŋ kä ŋa̱t dɛ mɔ bi niel a car ci ni thil ram bi ŋak luäk kä kɔkɔ diaal. Thil ram bi ŋak kä thil Gaa-jaak bi nɛ yɔt ɛ kä ko mɛ la wi̱i̱ kä live video ŋäc kɛ jɛ Gaa-jaak diaal ti la te kä Facebook. Iwä bi ni ŋu lat yɛn Gaa-jaak diaal ti la yɛn nya bɔy guic yɛn nɔŋ mi gɔaa lät ɛmɔ. Ci ni diɛl naŋ kä community kä ŋa̱t kä mi cual ŋa̱t kä way kä police. Ci ni naŋ kä police. Bia li̱n ni kɛk dɛ nya buay ɣöö yɛ kɔn tɛ gaat. Bia li̱n ni kɛk dɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ciɛ man nya buay te kä Facebook kiɛ wat nya buay. Bia li̱n ni jɛ nya buay ɣöö bia li̱n ni jɛ. Ta̱a̱ dɔɔr dɛ kɛn ta̱a̱ yɔ̱ŋɔ dɛ. Mi la na ben nyuur baŋ thilɛ reason ɔ. Ŋak ɛ politic na lo̱k ni ram cɛ wä kac thi̱n kɔn ji̱ politic dee wä kac wi̱i̱ da. Kamä da ŋäc ɛ politic jɛn puɔ̱nydɛ. Kɔn ti nɛy kä politic ni nyin gurum ni kua̱r di̱t ni jɛn dee thok gia̱a̱n ni dee kul wä liŋ. Ram mi cäŋ ani gua̱l dial yɛ dee ŋa̱c ɣöö dial dee gɔ̱r di̱t di. Ɛn useless ciek la jɛl a ɣɔk rɔɔdɛ kɛ thar mi cɛ kɛ ko̱rɛ. Ha? Bi rɔ ben a ti yɛn ɛnɛ i̱ ta̱a̱ kɛ tial tial ɛ ca ku to̱l wal kɛ luɔ̱m ɛ ber kɛnɛ buny kɛnɛ nuäärikiɛn kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛɛl. Bi kua̱r ben ruac ɛ nhiany nhiany ŋa̱t di guicɛ kɔn i̱ tut di tin ti ŋäc kɛ ni mäni kɛn dee ka̱n ni ŋäc kɛn ɛ gɔaa. Ti la nɛy ka lat kä Facebook ɛ ŋa̱t di liŋ ɛ nya buay. Kɛn ja̱a̱ŋ ni ci yɛ lom ti ca yɛ dap gaat kɛn. Kä puɔ̱ny bär la̱ny ji̱ thi̱n cäŋ ca yɛ lom a däru la̱ny ji̱ thi̱n ta̱a̱ kɛ kuɛɛr. Ti ca kä dap thi̱n kɛn bär. Nɛri kä diaal yɛ kuɛɛn kɛ bär. Ta̱a̱ kɛ gaat nyieth bär ka thi̱n ti la gaat närä la̱ny liɛlu tëë ya lom. Ɣän te nän kɛ kuɛ ji̱n a luɔ̱m baŋ kɛ yio̱w ca liɛlu yio̱w lo̱k kɛ bär. Di yɛ leny thi̱n. Nya buay kɔ di yɛ leny a useless chick. Ɛ bɛ ku wä nɛnɛ i̱ puɔlɛ ji̱ ben tiɔ cieŋ ɣän an kuäthä kɛ ji̱ ben tiɔ di yɛ kuɛ kä diɛ ca ni liɛlu. Ni ɣöö wa ji̱ lom ciɛ sorry mi di̱i̱t lɔ̱ŋ wa ciɛ mi ciɛ kɛ jiök wa yɛ lom. Ciɛ sorry mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kɛn ni kɛ la kɛn lom duŋ män ni ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kɛn ji̱ ben tiɛw. Nya buay yɔ̱ŋ mi liɛl ŋa̱c bi lo̱c ni kä dɔŋ ku tëë la ya̱ lumɛ ni. Useless chick. Wä thar wiee clean ko ji̱n ti kɛ HIV positive liɛl ŋa̱c mi jiäk mi bɛ na bɛ ni kueth ɛ ŋa̱k kä tiek jiäk kä ti ni liɛl ɛ kɛ juey. Gua̱th ɛ kɔn ti la wur thi̱n bi liɛl wudɛ lac gua̱th ɛ ci gat du bany piny thi̱n ɛ wa ɛ cam ɛ muul. Gaat diaal ɛ kɛn kä ŋa̱t kä Africa. Mɛ ca guic gatdu mɔ wa gatdu cam muul kɛ jɛ mɔ nya buay kɔŋ. Nɔmɔ ci mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee a caari. Ca gatdu ti dee kac muul kä ca cut dee kac muul. Kä bi ben te ri̱i̱t ri̱i̱t i̱ ji̱n cieŋ mi ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ ciek di ŋäc ŋɔak. Mɛn kɔn kuak guic nyi bol dan ciek ɛ dhor di̱t dan. Ɛ kuɛ la cukɛn kiɛ kuɛ la ŋu kiɛ nyamal kuɛ la cukɛn kuɛ la nyamal ɛ nyaadu. Ɛ kɛɛdu. Kuoth na ci kac kä kucɛ ci kac kucɛ cä ni kɛ ruɔth. Ŋäc yi luŋɔ dhɛ gɔaa. Nya buay kɔŋ ci ruɔdu ci kuɔŋ nɛ ci jɛk bi jal likɛ liɛl lukɛn wi̱du kɛ tiɛɛru. Yɛn Gaa-jaak liɛŋɛ jɛ gɔaa. Liɛŋɛ jɛ gɔaa nyadun yil yil mɔ mɛ bekɛ mɛ la nɛ ben kueth baŋ lɔrä mɛ no reason thilɛ jɛ. Wëë ŋä kueth baŋ kɛ ɣöö luɔ̱c ni liɛl man thok kɛ ɣöö kui̱ thok. Ca wä kueth. Nyaadun nyaadiɛn pa̱ny ci waw. Mi luc ɛ thok kä Norway gua̱a̱mɛ ca jiök kä kumɛ wi̱c mɛ. Mi ca jiök ciek ɛmɛ cɛ yɔ̱ŋ. Cɛ gaa luäŋ kɛ ro̱o̱ŋ. Pälɛ nyaadiɛn ni guic bɛ ben kuec ni yɛn ɛ ram ëë ci gaat kɛ dee naŋ ëë kuël ɛ juɔc, ëë kuël ɛ juɔc, mëë kuël ɛ ka yiër. Pälɛ ni jɛ ben i̱ ben kueth baŋ kä pälɛ ni nyaadiɛn. Nya bɔy kɔŋ ni ji̱ luŋ ɣɔth i̱ ciɛ bi nyɔk. Mëë ca kulɛ ben kuth, ca kulɛ jiök wä nɛnɛ ji̱n nya bɔy ɛ wa ji̱n yɔ̱ŋ. Kä thok Norway kui̱cɛ ja̱ŋ ëë kuël ɛ bi lom. Ëë kuël ɛ bi lo̱k kɔ jɛn cɛ kä mat kɛl ɛ nyaadɛ. Ɛ kuël a latdɛ. Cuɛ ca ci ja̱ŋ ɛ gɔ̱a̱r piny rietdan ca gɔ̱a̱r piny ɛ nyi ciɛ waw. Cin ciötdɛ bi lar ko̱ thil ni keth kɔn ɛ jɛ but bi ŋee yɛ nya bɔy. So guämɔ ca ciötdɛ cɛ gɔ̱a̱r piny. Min cɛ lat ca jiök ji̱n ɛ yɔ̱n Sara kä bɛ kulɛ wä lat din duɔ̱ɔ̱pdan nuŋ mi ci yi wi̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ram mi jiääk. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n yɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ji̱n ci ji̱ ram mi gɔaa kɛ gaat ciɛ maar. Ɛ kɛn tëë kual luɔ̱ny nya buay. Ram mi kual luɔ̱ny mi ji̱ ciɛ maar di lɛ wä nyɔk jiɛɛn la wä di na lɛ nyɔk kuäni. I̱ cɛ yɔ̱ŋ kä ci jɔ̱ŋ ni jɛn. Ɛ gɔ̱a̱r kɛ nɛy piny nyaadiɛn mi wä thok luɔc kä Norway gua̱a̱mɛ ji̱n ɛ put kɛ nya buay kɛn ɛ duŋ cɔɔni kɛ wec thɛl ɛ wuni. Mɛ bɛ na bɛ nɛ kueth mɔ ŋak ɛ lɛr kä jɛn ɛ lɛr ram mi lo̱ŋ ni wec kɛ ɣöö thɛl ɛ wuni. Mëë cɛ cop kä UK cuɛ cup lɔm ji̱ ni thok waath ni puɔ̱ny thok waath kä ŋa̱t wi̱i̱ yiër gua̱a̱mɔ mɔ. Wec la na wek ko̱thin. Ram mi ji̱n na kɛ luɔ̱m cɛ dɛl. Nya buay kɔŋ leer ruk. Leer ru nya buay lɔm ji̱ thok waath ni kut gaanku ni rɛy ben ni rɛy dholi ben tiɛw. Lɔm ji̱ thi̱n. Lɔm bi dholi ben tiɛw ni thok waath. Ji̱ kɛ luɔ̱m cɛ yaŋ. La ci bi wi̱cɛ bi jiäk ni cul, bi cu bi wi̱cɛ bi jiäk ni cul nya buay. Ni ɛ thar rucɛ dee rɛɛt ni ɛ cieŋ ɛ cup ji̱ kä UK. Mat dee kɛ kɛn do̱o̱ da̱r rɛw. Dhol ëë ni kɛn dhol dɔak. Ba i̱ lum gua̱a̱mɛ kɛ thiaŋ, ba i̱ lum gua̱a̱mɛ kɛ run waŋ. Kä UK. Ko̱ra mɛ luc thok kɛ thiaŋ. Dhol dɔak bɛ ji̱ luc thok kɛ thiaŋ. Bi dhol ëë nɛ bɛ ji̱ luc thok kɛ run waŋ. Ala cɛ kula kuanɛ kɛ wal. Cɛ kula wal kä ji̱. Ala wal mi la doctor ya ji̱ ɣöö waŋ kɛl kɛ thiaŋ, waŋ kɛl kɛ run waŋ. Ala wä ka naar rɛw diaal. Mat kɛ la waŋ kɛl kɛ thiaŋ, waŋ kɛl kɛ run waŋ. Kua lär nya buay kɔŋ lɔ mär guic yɛn ciɛ mar yɛn Gaa-jaak. Nyaadun. Kä bän nyier Gaa-jiök bän kuäthä kɛ nyier la ɣɔ̱ kɛɛl i̱ kɛ leer. Luɔ̱c thok da̱a̱r rɛw. Bi kɛl ɣä ben kɛ run waŋ, bi kɛl ɣä ben thiaŋ. Ŋäc yɛ bä ram ma naŋ duel. La wä tuaŋ ni cu ran. Kä gaat i̱ bäkɛ kä Libya thil kɛ mur. Mi den kɛnɛ la wä ran waŋ rɔ yuan ni den lum nya buay la. Ala lum ran nya buay waŋ dɔ ben yɛn nɛnɛ cɛ wut akɔl. Nya buay kɔ. Hey! Cɛ ku jɛ ɣän nya yɛw. Nya buay. Bɛ kua̱r nyuuri läp ɛ ji̱ ram mi a luk rɛt. Lom kɛ ji̱ kɛ wuni kɛ cuɛk ji̱du. Cuɛk ku. Ni ɛ guic jɛ ni guic nan ci min mi ci kɛ poth. Cuɛk kä dɔ̱diɛn nan ti ɛ gua̱n, cuɛk kä dɔ̱diɛn ti ɛ gua̱n, cuɛk la kɛn ɛ ciät, cuɛk ku ci kɛ ciät. A jiɛn ɣöö ti ram mɛ kɛ gua̱n gölä cuɛk a liɛni gui̱c kɛ yɛ kɛ dee guɔɔr kɛnɛ dee ma liɛni cuɛk a ciɛth a kɔn. Cäŋɛ ni bieni dhal bieni nyuur kɛ a ba̱rac nɛnɛ kɛ ɣöö gui̱c kɛ a mam cikɛ mi̱th. Gaat a kɔn cikɛ gaat duŋ rɔm a gaat mi pɛl dee a gɔaa. A cäŋ cikɛ puɔth bä gui̱c kɛ a mam nɛnɛ la gaat dɔrɔ. Ci gaat ram pɛl. Duŋ ni di kɛ woc kä Facebook. Ciɛ guic nɛn guic cakɛ dɔ̱diɛn guic jɛ jiäk nɛnɛ la ɣöö cɛ gua̱a̱k ta̱a̱ nhial. Cakɛ dɔ̱diɛn guic jɛ mam nɛnɛ la ɣöö cɛ dɔr. Ji̱ ram mi ŋuth jic mi ŋuth kɛ mɛ gaat. Guic puɔ̱nydä ɛn kat mi ca da̱th mi la bɛc kɛ ni ji̱. Okay, la bɛc kɛ ni ji̱ ɛn nya yɔmɛ puɔ̱nydä mɛ ciɛ puɔ̱ny wuni. Thilɛ rim wuni ri thi̱n puɔ̱nydä mɛ. Kä rɔɔdä ŋi̱i̱c ki ɣöö ba cuat kɛ puɔ̱nydä la cɔp ciɛ cɔp puɔ̱nydä. Ɛn la bɛnɛ ce̱tkɛn ni jɛ ciɛ ɛn cɔp. Okay. Nyuɔrɛ duel gua̱a̱mɛ la pap ɛn duel lo̱k ɛn TV. Ciek la nyuur dhɔrɛ. Ɛn ni ciek guic ciek la nyuuth dhɔr ti bi̱i̱ bɛ yäŋ ni a ji̱n dee yɛ luɔ̱ŋ kɛ ɛ nyam a di̱i̱t ral mi jiɛ mi gua̱n buɔth. Na kueth ɛ kuan ni ciek kuan kɛ bɛ go̱o̱k kueth ti ciek mi di kueth kɛ kuan dhuaari. Mi ci ɣöö yi lɔc di̱t kɛ nyin dhɔr ciek kɛ dɔ̱diɛn. Guuc mi liɛl ŋa̱c mi la jiäkni guay ɛ ɣöö liɛl ɛ ɣɔ̱ŋ tuɔm thi̱n. La ri̱ŋ ɛ dhɔr nyan diec bi wä mi̱th bi nyan diec ben kueth. Bi ri̱ŋ dhɔr nyi cuɔl bi wä mi̱th bi dee lac bi nyi cuɔl ben kueth. Aa? Ɛŋu la wi̱i̱ mi̱th kɛ dho̱rikiɛn kä bi ben kueth ɛ? Guuc mi liɛl ŋa̱c mi jiɛk Gatjak mi guuc mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci na ŋɔ̱ŋ ɛ luɔ̱k ni kä thɔɔc. Ni nyamɛ kui̱ ɛ luäk ɛ nɛ ciɛ mi luäk ɛ ŋu. Nya buay. Nyin da̱r rɔ ni go̱lä la ja̱ lua̱kɛ. Bɛ wi̱i̱ a riɛk bi wi̱i̱ yɔc ji̱ ram mi luäk nya buay. Ni ram mi kula te nyuurä ti gua̱th culi kä Gambɛlɛ. Mëë kac kɛ nyaadu ciɛ mi luäk. Ɣän ciek ɛ rom nyaadu ɛ la bak nyuurä ni mëë ci ku ben ciɛ mi car kɛ wär. Ni ɣän nyaki mɛ ɣän puɔ̱ny ni mi cɛ a lät kä mi gua cɛ na pal ruec. Cɛ na pal ruec. Cɛ na yäŋ bä gaak kɛ jɛ, bä gaak kɛ jɛ. Ram mɔ mi cä cäŋ a luäk. Ɛ cäŋ bä gaak kɛ jɛ kɛ ɣöö gaak cäŋ ni nyumɔr gaak yɛn kä bia luɔc ciɛŋ kɛl. Cɛ na mëë cɛ lät kä ŋä cɛ na pal ruec. Kä ji̱n nya buay. Ni cikɛ kul luäk kɛ ɣöö nyaadu mindan ti ŋän ram mi kul ri̱t thil riɛk guic jɛn kuɛ la but ɛ ri̱tdɛ thil ɛ jiɛkä. Ala ci gat ciɛ cany tin ji̱n gua̱c culi. Kɛnɛ gua̱th kɔani yɔ̱ŋ mi liɛl tɛt mi jiɛk mi ti tharɛ ɣee HIV positive. Ɛ? Tin ji̱n ɛ cɔp cɔp inɛ, ɛ cɔp cɔp inɛ nɛ kɛ thar mi gak gak cɛ rɛ tal bɛ lak. Kɛnɛ mal gak ni kɔ la tɛ wak wak. Bä bɛ ni run nyɔk. Ɛ maci dee mi tɔn bi kam lielu. Ban tini thin. Bidio ci kuthi mɔ kɔn ni ɣä kueth ɛ ciɛr ciɛr ɛ ciɛr ciɛr ɛ ciɛr ciɛr ɛ ciɛr ciɛr ɛ ciɛr ciɛr. Ji̱n kuayɛ ci nyɛ mal ɣä kueth ci nyɛ cuɔl ɣä kueth. Lac kɛ lac mi ciɛ bi nyɔk. Darɛ jiäk nyin mɔ. Bä na wi̱i̱ a diwɛ a ci liɛl a puɔ̱c dee na kua yu päl kɛ ji̱. Ti dee gɔaa col mi wee bidio wä jiäk a ciɛ kui̱ thin ba liɛl wä naŋ kä polis. Cɛ wä päl cɛ mɛ cɛ liɛl naŋ kä polis dhɔn tämɛ. Ko ji̱ nɛ bä cieŋ a dan a cɛr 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 ci thiec wä nɛnɛ. Nya buay a ji̱n mi kuɔth yɛ mɔ ci jiödi. Ga ja bikɛ ɣɔr kä ka̱n lit kä mi gɔaa. Lät yɛ mɛn ci Gaa-jaak lät kä ji̱ mëë bi̱i̱ kɛ nɛ cu ji̱ nɛ ŋu ka̱n lät kä duelä. Mëë ti nyaadu mëë ca cam muul nɛ ŋu mëë kɛn kä min Gaa-jaak kɛn yi luäk nya buay. Kiɛ ɣöö ba kac duŋ Gaa-jaak bä liɛlu ba ŋɔn ni liɛlu. A kua̱l a ri gɔaa ba ŋɔn ni liɛlu. Duŋ Gaa-jaak ba ŋɔn ni liɛlu. Mëë ba bi yiër ni ɛ ci dee ɣöö mɔ a kɛ duŋ culi. Thilɛ Gaa-jaak mi ci te kɔɔru. Mi bä na wi̱cɛ mɛ bä raan nikɛ tɛl tɛlɛ. Ci raan bä kɛ wec kɛ wec du mi thilɛ mi kämɛ ji̱. Ci dee bɛ la ta̱a̱ kɛ wec. Ni kuarɛ ŋa dɔmandan. Mëë ja̱l dɔr mëëdan cɛn dee wä ɣän nyɛ kuarɛ ŋa. Ɛ ca kuarɛ ŋa mëëdan bɛ la ka jiök la ka kuth kɛ te mɛn kɔn ca kuɛn ɛ Gaa-jaak. La kɛn Gaa-jiök kueth. Thil ram mi la ri̱t. Kɛ ŋi̱i̱c raan ɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n kä ruaadi ca kuɛth ɔ. Mi ram mi kueth ni community. Ba lɛ guic ɛ guic daanɛ dɔ̱ŋ kuethkɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ Kuoth ba yɔl. Ba yɔl yɛn cɛth yön diaal la yɛn Gaa-jiök kueth. Thi yɛn kɛ riɛk. Ɛn ni ram mi ci Gaa-jiök kueth baŋ lɔra lacɛ cɛth ba ko̱n ni thaarɛ. Bɛ cɛri kɛ ɣa̱lɛ mi ci ko̱t kuän. Yɛn cɛth yön ni kɔn la Gaa-jiök kueth baŋ lɔra. Tiɛɛt ɣöö ci nɛ ŋa̱l bä raar baŋ. Kɛ ŋi̱ni ni wä nɛnɛ cieŋ mi ci ɣɔr yar kɛ wä kueth ɛ Gaa-jiök baŋ lɔra. Kuth guecɛ mɔ bɛ guecɛ. Kɛ mi thil mi ca lɛlɛ jɛ la bi te Gaa-jiök ɔ cuarɛ wee Gaa-jiök dun yɛn dual. Kɛn wee community dun bɔ thol yɛn ni jɛ. Kɛ mi ca yɛ luäk a cie mandikun ni Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn. Bia ŋa̱c ɣöö ca yɛ dhɔl. Ba ŋa̱c ɣöö ca yɛ yɔ̱ŋ. Kä run kä män Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn bä mi wä kɛn wee ruac ba kɛ wee kuɛth kɛ kɛ. I̱ yɛn pa̱nykun i̱ ci run luäk nɔmɔ jɛn kueth ɛ la go̱rkɛ ɣöö ba gak. But Nyabɔy Kɔŋ a kua̱r la̱r ti gua̱a̱. Yɛn gaat luɔɔm ni ɣä ci yɛn a bä bä rir ba liɛl lul luɔc ni gua̱th ila ka ya nöŋ thi̱n. Mɛ dɔ̱ŋ dee lar yɛn mɛn kɔn la gaat wee nöŋ ɛ jiɛckiɛn ba yɛ ben kuɛn. Raan ku dap kɛ gat nuäärä. Raan ti lɔ wä dap kɛ gaat juri ko kɛn gaat juri. Ɛ kɛn buk na bä rir ɔ Facebook. Raan wee ɣän nyɛ dilɛ kä nyɛ dilɛ bä puɔt ɛ kɔp. Wa ɛ nöŋ ɛ ji̱dɛ. Aman. Okay. Kɛn gaat i̱ cɛ ti jiäk a ti la kɛn guic a wum wum cɛ gaat juni. Bi niɛl li̱l in ŋuɔth a gɔaa yɛn cam jiɛc tini. Ciɛ ma i̱ Nyabɔy bɛ ci na ŋɔŋ a lo̱ŋ kä ruac Facebook ni ciaŋ ŋa gi mi̱th, ŋa gi mi̱th mɛ päl yɛl i̱ dhok a dunda. Nyabɔy. Mɛ päl yɛl i̱ dhok a dunda mɛ kuku gaat kua jiɛl ciɛ gaat i̱ wa kual kɛ ɣöö. Cɛ rɔ mi ci gaat män gaat ciek. Gaat la thukdiɛn wi̱i̱ a li̱m ikä. Gaat mi ca kuän dhuaar nyi cuɔl ni la cär mi kɛ dit ti cäŋ tɔ. Ca kuän dhuaar nyan dee guic mi ca wä jek la cär ɛ dee jiöni ti pay kɛ thuɔ̱k kɛ ben duel. Tini gaat ku tini kɛn cuŋ ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ nɛnɛ ciek ɛ dee jiöni. A yɛn cieŋ wä dee na ben kuethi gaat ti an ɛ kamni. Ti gaat ti com useless ciek. Mi cäŋ a ni cieŋ yɛ kilin ruac ni a ji̱ cieŋ a dat lɛ video ti ni mɔc mɔc ni ciɛ cieŋ mun ti cul thaar. Bi ni diaal ikɛn piny. A ji̱ ni na kueth dhɔr ni min yɛ guic ti ni thijac piny. Thijac la papä. Thijac mi la papä Nyabɔy thilɛ bi ni ti piny. Dhɔr ni mɛ kilin. Ci na ŋɔ̱ŋ ti nya kɛ gaatku ciɛ tiɛ kɛ gaat cum. Gaat kä kɛn gaatku dee kɛ pa̱a̱r. Nyabɔy. Puɔ̱ny gaat kä kɛn gaat dee kɛ pa̱a̱r nyiek ti beautiful kɔn i̱ cal. Dee kɛ pa̱a̱r gaat i̱ ciɛth kɔn i̱ wä dap kɛ liɛl. Nyi ji̱n bi duɔ̱ɔ̱c cam pic. Na mi la cany kɛ mɛ wut la lo̱k ni gat. Di wä ji̱n ciɛk. Kɛn mään diaal i̱ dak a cɔɔkiɛn diaal luny kä cɔwdun tämɛ. Dee a gaat kɛ bän thaŋ. Ni ɛ kɛn puɔ̱ny gaat ŋa dee luny cäŋɔ. Ram mi ca lo̱k ca i̱ cany mäni cuɛɛk. Cuɛɛk ti kɛn da̱k la̱a̱n kuec kɛ ŋa̱t nikiɛn kuec kɛ gua̱nikiɛn. Kɛ ɣöö tɔ̱ɔ̱c kɛ dip rin wuni. Dip rin wuni Nyabɔy guic puɔ̱nydä. Guic bi̱i̱dä mɛ cä lath kɛ dee bi̱i̱dä mi nan ci kɛn dee pa̱a̱r guic macɛ cä macɛ puɔ̱nydä. Ti ni ti kɛn ŋɛ yio̱w ti nyin ŋuan cikɛ dee luäŋ kök. La guɛlɛ ni duɔth ma̱a̱ndɛ kɔ̱kiɛn i̱ diɛl puɔ̱ny. Kɛ wi̱i̱ mi rɔɔda wuɔ̱ny däär nɛnɛ ciɛ thal man pɛlɛkä. Ji̱n ŋa ram mi kui̱ni wä li̱p bi̱thi gɔaa. Guic wi̱cdä kɛ ni wi̱cdä la rɔɔda wul nɛnɛ ciɛ kɛ yal duël ca lɔk jiɔm. Kä rɔɔdä mɛ ciɛ makeup kɛ bä kueth kɛ ji̱. Thilɛ makeup. Mi cä la thokdä kɛ puɔ̱nydä. Thilɛ makeup. Ci na ŋɔ̱ŋ bi kɛl ri̱i̱r ri̱i̱r nɛnɛ. Useless chick. La yɛ cie bi nyɔk. Na ŋɔ̱ŋ a liɛl kɛl ciɛ thil liɛl. Mɛn a kuothi ciɛ ti̱i̱k a man kä mɔ mɛn. Ɛn a yɛn ma ci den nɔmɔ. Nyabɔy Kɔŋ lacɛ. Like kɛ kumɛ UK ni liɛl ni kɛ gɔaa. Gɛ bi ni kuth kä Facebook. Ti la ku gɔaa. Yɛn Gaa-jaak liɛŋ jɛ gɔaa. Nyabɔy dun cɛ dan. Cɛ dan. Cɛ dan. A Nyabɔy liɛŋ jɛ gɔaa. Cɛ na ŋɔ̱ŋ a ri̱i̱r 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 pälɛ ni mi man. Man kam cieni bɛ na ben a kuoth yɛ tiek a man mi com. Nyin yɔ̱ɔ̱ŋ dee jɛ la kuoth a man. Ci man jiɛŋ ni cam. Nyabɔy ram mi dee kueth ni muɔɔr muɔɔr daa bikɛ 9 month. Ti ji̱i̱dɛ kɛ 9 month kä la kueth yɛ premier mɛ kä Africa ram mi la dak ni man. Ɛ jɛn dar. Dar rɛɛ tëkɛ ji̱ ni kä thɔɔc la muɔɔr duëë kɛ kuan. Ciɛ ma der ciek ben wee kueth ɛmɛn ti thuɔɔk ti cär kä family ni kiɛn. Kui̱ ŋuan du Nyabɔy. Ɛ kui̱ ŋuan du a jiök ɛ tɔɔdan kɛn dee ŋa̱t ɛ kä. Ŋi̱thu cɛ dee ŋi̱th jiök. Ciɛ ŋi̱th ram mi tik. Kɛ ɣöö thil ram mi dee män kɔ̱kiɛn. Nyi bol jiɔk a daan bi̱i̱ni ni läthɛ keni kɛ mi lath mɛ ruɔ̱n di i̱ tɛt piny. Cikɛ dee mɛ luäŋ a läthni. Kä män ni col mi bi̱i̱ni kɔ la läthɛ ɛ Nyakak. Ŋäc yɛ cukɛ gɔaa. Kä guic cɔwdɛ. Ŋäc Yecu kɛ bä tuc ci kɛn dee pa̱a̱r. Kɛnɛ kɛn cɛth jiöni kut ti la wi̱i̱ a lumi gekä. Ci na ŋɔ̱ŋ kɛ lɛp lɛpi nɛnɛ. Col nyi̱i̱r yɛ ɣöö ti kɛn kɛl ni cɔwdɛ. Ɛn nyi̱i̱r ɣöö la̱t rɔɔdɛ duel. Ɛ ŋa̱c ci ji̱ li jiök ɣöö nɛnɛ ci rɔɔd tekɛ pilɛni. Kuak duël kä diaal cä kɛ ji̱ kä ji̱. Ɛŋu bi kulɛ kuɛth ɔ ca guic ni diaal ni latdä. Ɛn yɔ̱ŋ mi te rɛy duëlɛ mi te paabä ni duëlɛ kɛ yɔ̱ŋ mi te ni ji̱n ŋuɔ̱th caari mi te kɛ rikɔɔni. Ɛŋa diɛn mi jal a yɔ̱ŋ ɔ Nyabuay? Ciɛ ji̱n. Ɛn ji̱ mi jal a yɔ̱ŋ ɔ yɛn ka jak liɛŋ a jɛ gɔaa. Yɔ̱ŋ dee mi lapɛ ni cɔl na ɔ. A jiɛn bi jal ɔ. A jiɛn bi jal wi̱carä kɛ UK ŋuan wä mlɛ ni thi̱n. Bi nɛy juɔc ni wi̱carä Nyabuay kɛ kumɛ UK. A tɛk ruac kɔn Nyabuay thilɛ document ni kä ma thilɛ document ni yɛ kui̱ jɛ yi ɛ lɛpdɛ. Kui̱ jɛ ɣöö lɛpdɛ thilɛ document ni mi ruac nɔ ma ku ruac kɔn a tɛk ci nɛy document ni kɛ diaal nɛy yar. Biɛ kulɛ ŋa̱c Nyabuay cɛ diël kɛ ni di jiɛk. Nyabuay liŋ a gɔaa a ji̱n do̱ŋ i̱ mi la bi̱i̱ kä Facebook gɔaa dɔ̱ŋ tëë mi di̱t i̱ ba ben ka̱n i̱ Nyabuay ɛŋɛ bi niël yɛl i̱ näk a kɛ thuk liŋ li̱n i̱ mi kui̱c i̱ ni gua̱a̱ bi thi̱n British mi ci liɛl i̱ bi liŋ. Ji̱ ram mi cäŋ ani ni ɣöö di pi̱w di kɛ thiec kɛ thuk liŋ li̱n i̱ ay Gajak bi liɛl ŋa̱c mi jiäk mi la guic i̱ jiäk ɛ pɛth kɛ ji̱n pɛth bä. Jɛ luŋ ŋɔth i̱ ci bi nyɔk. Mi yi nɛy jek ɣɔn tämɛ. Ci ni duni jek ɣɔn tämɛ. Län a kɛ email i̱. Cä nyin ku thɛny mi nan kɛ email. Ka kä UK tɛn kä police. Ko la thɔc ni police area ti thi̱n ba wä gɔ̱r cä thɔc ni cä puɔ̱ny Facebook du cä kam ni jɛ police. Nyabuay kɔŋ ba jek mɛn a address gua ti thi̱n. Ɛ ji̱n ŋa nyuur ji̱n ɛ muɔl lɔt lä nɛ kä live video. Rɛy muɔth ji̱n bi ruac rɛy muɔth niɛl yɛl i̱ go̱r kɛ ciötdu. Bi niɛl yɛl i̱ record kɛ ti kɔn la latdi. Ji̱n ram mi la luɔ̱c kɛ ni ɛ thok. Ɛ ji̱n ŋa la bi̱i̱ kä live video cäŋ thilɛ mi latkɛ bi ben tɛɛ ŋɔth ŋɔth bi luɔ̱c ni liɛl i̱ jɔk. Raan du mi ci ɣɔamɔ. Ci lac i̱ thuɔ̱k. Ci bi lac ni jɛ raan du mi ci ɣɔamɔ bi lac ni puɔ̱nydu yɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn mäni Nyabuay ti tekä Facebook. Nyabuay ni report kä kumɛ. Kä Nyabuay ɛn tämɛ tikdɛ bɛ bɛc kä UK. La̱t ni yɛ thuɔ̱k ɔ. Ram mi ci diël kɛ Nyakimä. Hey. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ ɣän duni mi ci wä tuɔɔk jɛ la ŋuth dɛ bɛ la cɛ ni kɛ liɛl ran la cɛ ni kɛ liɛl jek mi ca liɛl mɔ ma te dɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nyabuay la kui̱ ɛn la liŋ ni kɛkdä wä ɣän ŋa. La liŋ ni kɛkdä wä ɣän ŋa. Ci ran a kuŋ mi jiɛk. A biɛ la ni one day Nyakim jak a pi la ni a dɛp. Kieth wu bä raar. Nyabuay. Nte la ja cɔl kɛ duɔli kɛ duɔli. Duɔl tɔɔni biɛ kul ŋa̱c ɣöö bäkɛ nikä. Kɛ kuɔm mi ci nɛ cuɔth thi̱n nɛ cɛ kɛ babur la cuɔt kɛ rɛy yiër. Kiɛ thurbil la cuɔt kɛ rɛy baburä. Nyabuay yɛ ro̱ŋ thi̱n. Cɛ thurbil la cuɔt kɛ rɛy baburä. Cɛ ro̱ŋ thi̱n. Ji̱li kɛ nyier ji̱ käny ti active ni cikɛ bilini. Kɛ mi ci nɛ wä guic nɛ i̱ nyinku. La wi̱i̱ wi̱i̱ nhiam bi nɛ duɔth kɔɔr. Nyabuay kɔŋ bi lac ni kɛ yɛtdu. Min la bi la nyuth na kä live video bi lac ni kɛ yɛtdu. A kua̱l la rik gua bi lac ni kɛ yɛtdu ci na ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ mi̱th mi jiäk mi pa̱c ji̱. La guic ɛ wuɔr wuɔr nɛnɛ ci riŋ kucɛ ci riŋ kucɛ. Ŋut thok mi jiäk mi. Cäŋɛ ni ruacdi ca nhɔk kɛ gatdi dholi ben tiɛɛkdɛ kɔn kɛ ji̱ muɔ̱ŋä kä ca lo̱kä ni lo̱kä ni nendu. Ca ilat kä group ji̱ ben tiɛɛk wi̱i̱ kueth duundu liɛm duundu liɛm kä UK ji̱ na pual kɛ jaŋ mi li̱m. Nyabuay kɔŋ kɛ jaŋ mi li̱m kanɛ mi nɛ rɛy tëkädä. Group ëë wa ilat thi̱n ni li̱m ni na ciekɛ can. Ɛn ɛ cɛ ben kä UK ɛ ta̱a̱ kɛ gaat kä ti li̱w kɛ buɔth. Ɛ yɛ ram ɛ ci nööŋ ca i̱ nööŋ yio̱w kɛ gaat jiök la ben ɛ kuth ɛ gaat jiök gua̱a̱mɛ kä ci ni luäk. Jɛlɛ. Dho̱l dhɔaar a ca i̱ luäk kɛ 100 euro, 150 euro ti cɛ nööŋi. Nyabuay thiek a jak mi ci guil. Kä ɣöö tëë lɛ ti thi̱n. Nyabuaykɔŋ tëë Gajakä ci guil kiɛ tëë Gajakä ci dua̱c yio̱w. Cieŋ ɛ cup yi kä UK. Cup kɛ ŋa? Cup kɛ kɔkɔn Gajiök. Kɛ ɣöö mëë yi cup cu report cu rieth thop kä group. Cu kuäär community kä cuɛ yio̱w cuɛ kä ka̱n. Nyabuay. Dhol Bentiɛw, wut Bentiɛw. Cien ciötdɛ bä lar. Cuɛ wee ti kɔn kɛ ciek dhuaaran kä jɛ lɛ gaat. Cua liŋ, cua ruac liŋ. Nyabuay cua i̱ dua̱c yio̱w. Ɛ ji̱ Bentiɛw kɛnɛ Gajiök. Thilɛ Gajak, ɛn Gajak man pɛlɛkä. Thilɛ jɛ. Mi ci ben. Dee kɛ jiɛ gua̱c yɛn Gajak ti la tɛɛ buɔth buɔthi kɛ mi kui̱ yɛ luɔtdɛ. Nyabuay mëë tiɛ kä UK Gajak kɛn ji̱ Bentiɛw tiɛ luakä jɛ. Bɛ ben a nyuur a bɛ liɛl dee lac kä la video gua̱a̱m ɛ kuoth ji̱ Bentiɛw kä luɔm a liɛlɛ. Bi kuoth a Gajiök kä luakä liɛlɛ ca kuoth ji̱ nikä. Nyabuaykɔŋ. Ɛ luäk mi ŋäth ɛn ɛmɔ mi buɔy ji̱kɛ kä ji̱n i̱ wi̱i̱ ciɛ muɔɔri, ciɛ muɔɔri luäk ni liɛlu cäŋɛ ni ji̱n cäŋɛ na nɔm mi ciɛ Gajiök kä ɣöö tiɛɛli kɛnɛ ji̱ Bentiɛw ni ji̱n ji̱ liɛlu dee li̱w. UK cäŋ ni pi̱w ɣöö di kɛ cɔl di kiɛ di duɔl a di. Ba kul wä nɔni thok kɛn ji̱ thun tëë kɔn la ben go̱r ɣöö lum ni kɛ bath ru cikɛ ɣɔn i̱ bar. Jilɛ kɛ bi̱i̱n di jiäk ɣän ci kɛ bi̱i̱n puɔ̱nydä. Bi̱i̱ mi ce̱tkɛ ni bi̱i̱n nɛmɛ. La jiöth kɛl mi ce̱tkɛ duŋni nɛmɛ ci ba kual a yelɛ. Kini kɛ lath. Cieŋ mi bärɔw mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi di̱i̱t ni gak ku ti̱ni ni gua̱th ti̱ni ni jɔɔckɛ. Kɛ ɣöö raa la jɔɔc dɔŋ ni ku gua̱th ti̱ni. Gua̱th ti̱ni jɛn gua̱th la jɔɔc dɔŋ thi̱n ɔ. Bɛ ben a ruac ti la ɣöö ci talpon ciɛ gɛ wä nɛnɛ. Da̱ŋ mi liɛl ŋa̱c mi jiɛk mi ci na ŋɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ŋ ni ciaŋ kä Facebook mi ci nel yɛ lu ri̱t ɔn tämɛ. Bi lac ni kɛ yadu. Yɛn Gaajaak ti kɔn la Nyabuay support. Nyabuay tiɛ lac ma tämɛ. Tiɛ lac ma tämɛ. Mɛ la biɛ raar kɛ nyuɔ̱thnikɛ. Kuoth ɛ Gaajiök jɛ baŋ bi nɛ nyuɔ̱thɛ. Kɛ kumɛ. Cɛ bi tekɛ passport ni, passport Nyabuay ɛn wee ni göökni. Kanɛ ŋa̱c bɛ jäk. Kanɛ ŋa̱c bɛ naŋ tam. Kɛ luɔt kä mɛ la bɛ ni nyuurɛ. Kä la video kuoth ɛ na baŋ lɔrä. Kä raan la bi kä la video mi ca yɛ kulɛ ta̱c. Ɛ jɛn bi kulɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi tëë kuoth mi ca kuɛthi bi kulɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn kɛ kɔn ji̱ puɔl tiɛkä. Cieŋ ɛ pan ɛ ruac kɛ nɛy. Kɛ kɔn mɛ naŋ diɔ̱k tekä Facebook. Nyɛ pi̱i̱ni kɛ nyɛ cɔal i̱ Akuɔl. Ɛnɔnɔ ɛ la kuth Nuääri. Ɛ kɛn tëë kun i̱ rum kɔn kɛ. Kɛ mi ɛ Akuɔl jiäk imɔ. Ji̱n puɔ̱nydu kä lär yɛ jɛ Akuɔl ci ji̱ bi kɔt. Bɛ wä kä England i̱ wee i̱ luäk ca too late. Kɛ mi ɛ nyɛ pi̱i̱ni jiäk imɔ kä ca too late. Nyabuay kɔŋ ci dan mi la ruac kɛ kɛn nyiti. Nyiti ti kɛn kɛ business ni kiɛn cikɛ bi ruac kɛ yɔ̱ŋ mɛ cär kɛ ji̱. Akuɔl cɛ bi ruac kɛ ji̱. Ɛ busy kɛ nyin kɛ. Nyɛ pi̱i̱ni ɛ busy kɛ nyin kɛ. A cäŋ a ji̱n ruac yɛ kɛ bä ca i̱ bi luac ca ruac bi liŋ. Ci ni yi ku thuŋ lath kä situation Nyabuay kɔŋ. A lat ji̱ gɔaa nyin yɔ̱ŋ duni gölä. Na na ben a kuth ci di wä ji̱n cieŋ mɛ cäŋ ni thok kär, thok kär. Thok kär inɛnɛ mɛ dee kulɛ kiɛr ja̱a̱l cay. Puɔ̱c thok kär mɛ wa̱a̱dɛ mɛ. Kua̱th thok kär puɔ̱l puɔ̱c tur mudhä kɛnɛ cay. Thilɛ jɛ. Ci mi la män a tekɛ cay ni ciëni. Bikɛ tekɛ tur muthni ciëni. Nyabuay, dhɔrä ci jak guici. Dhɔrä ci jak guici. A ji̱ ni ɣän cieŋ wä thap thap. Wun mi ben a dhɔrä nɛ mɛ cä rɔ dee mi rit. Ni puɔ̱ny nɛ gua̱n gankä, gua̱n nyin ni dee mi cɛ ben cäŋ. Ti mi bi ni bä lat kɛ duŋ gan kɔ. Ci mɛ cik ben cäŋ ni mɛ thar kɛnɛ ji̱ kumɛ. Bi dee nyin kɔ ben thany. Ŋeec yɛ ɣöö yɛ ben duel ciek. Cieŋ ma jäl ɛmɔ gua̱n gan kä ŋeec yɛ yäŋ kuänɛ kɛ man da̱ŋ wäl ci wut ɛ bä ruëëc kɛ ɣä. Kɛ ɣöö ciek ɛ da̱a̱n ni cɛ ba̱ny piny. Ɛ ciek mi kuur ca bä kuɛth kɛ duŋ ɣöö i̱ ɛ ɣän nyɔp näpɛ thilɛ. Bä cay ni jɛ kɛn ɛ kɛn män kɛ. Gɛ ji̱n. Wut la ɣɔda kɔn dee barɛ ni kɛ tul mɔro kɛnɛ liɛlu. Ɛ kɛn ni cop duel. Hä? Gua̱th da̱a̱r ɔ tu ŋuäny. Nyabai Kɔŋ. Gua̱th da̱a̱r ɔ tu ŋuäny, ŋuäny ro̱dhu, ŋuäny liɛlu, ŋuäny muru, ŋuäny duel. Ca in tɔɔc dee lar jɛn ciek ti thi̱n ca tuany piny. Bi na bɛ ni kuoth di wee ji̱n cieŋ mi kuur dhɔru. Gua̱n tilä gua̱n nyiri. La luk ɣöö muɔ̱ŋ ciek ɛmɛ kɛnɛ cɔwdɛ bi jɛ lurɔ da ŋääm ciek kɛ babur. Ci ya lilu jiök in te ɣöö män diaal tini in raan tëëkɛ duundɛ. But mi ci nyi muɔɔr ɛmɛ tekɛ mi gua̱a̱rdɛ bi support ni jɛ. Kɛ bi duundɛ mi gua̱a̱r biɛl jɛ kɛ kɔrɛ. Ciɛ nhɔk. Ɛ jɛn doŋ doŋ nɛmɛ, ɛ doŋ doŋ nɛmɛ. Kɛ bieni ciɔɔt yɛn dee luɔt ca jiök kɛn nɛmɛ bi gaak ca thurɛ kɛn kɛn ŋuath ni ŋu. Ɛ tiɛɛl mi ŋäth. Di ram mi yäŋä ni thurɛ nɛnɛ. Ci ja nhɔk kɛ na kɛɛl. Mi cia ji̱ luk ɣɔn tämɛ ji̱ England kan ŋa̱c ji̱ bi wuɔth dhori män gua̱a̱ bi wuɔth thi̱n Nyabuay. Gaat tɔ̱ni bi naŋ ni kumɛ. Manɛ ni tetdɛ cuɔth thi̱n ɣɔn tämɛ. Biɛ liŋ bɛ cäŋ bakɛ pur ɔ. Ji̱n cäŋ nan bi like ji̱ kä Facebook. Liŋ jɛ guay yɛn Gaa-jaak. Ku kɛn gaa li̱w kɛ buɔth cäŋ. Thilɛ kɛ kuän. Cam kɛ ni cim ni ti kɔn kɛnɛ banana ni kɛ apple ni. Ɛ kɛn cam gaatkɛ kɛ ni duel ti kɔn la wiak kuenykɛ kä thukni ti kɔn. Mi ci dee diɛn athpär. Dholi kuli mith. Mi yiëë ci dholi kuli nyɔk kɛ jiɛɛn cikɛ wä. Dhori mänikiɛn ca kuan ni gɔk lo̱c jek bi ram ramdiɛn di wee ɛ rɛy cin. La na ti cuŋä la ti ni kɛn cuŋä ci kɛ gaat ci kɛ ni la ti kɛ rɛy cin kɛn gaat Nyabuay. Hä? Nyabuay Kɔŋ. Nyabuay Kɔŋ nyin yil yil ni gölä nya gua̱a̱r wänä jɛn kä thukdu mëë la luɔ̱ŋ ji̱ thi̱n kɛ yio̱w. Ɛn jɛn mathi diɛn ɛmɔ. Yɛn Nuääri ɛn cɛ na jiök bä gaak kɛ raan. Ban mi ci raan ni kɔt. Cɛ na nhɔkä yɛn Gaa-jaak liɛŋɛ jɛ ŋä gɔaa. Ya̱a̱ŋkun lap ka luekä. Mɛ ti na thi̱n ɔn te mɛ ti na rɛy rikä. Ca la ni nyin cɔɔni. Ɛn ni wecɛ cɛ yɔ̱ŋ nɔ cɛ lueek mɛ ci yɛn yɔ̱ŋkun lueek ɔ la raan wä mäth ɔ kɔandɛ. Bɛ raan wä kɔth kɛ Gaa-jiök. Kä thilɛ Gaa-jiök mi la wä kɔth kɛ Gaa-jak thilɛ jɛ. Ci nɛy yɔ̱ŋ kɔ ci nɛy kɛ lueek. Ko̱ri na rɛy riŋni. Kä yɛn a la yɛn lunh community dun. Ala ɣöö kɔn ni nɛy kɛ yäŋ a yäŋ tiɛt nɛy ci nɛy yɔ̱ŋ da päl ɣöö bɛ kac yɛ lup bɛ community mi dɔ̱diɛn i̱ biɛ wä kuɛth baŋ lɔrä. Ɛ Nyabuay mi teti. Mi dee jiɛn a päl a community dun ɔ yɛn Gaa-jaak wëë kuëth ni guam din yɛ wa community ni kun kueth yɔ. Bia kul kueth yɛ wä mɔ kueth a community dun ni din ŋu. Kömi tac kɛ dhɔrun ɛ ram mi dɔ̱diɛn kä thilɛ ri̱th ɛn dan tuɔɔk kɛ jɛ ɛn ɣöö ba community ba kueth cä gɔaa. Kä kɔn mi la ni bitdɔ kä ɣöö nɛnɛ ci bi kueth kɛ ciek la li̱w bi ni waŋdu kä ɣöö ba ji̱ a ji̱ kuan dɛp. Mi dɛp bi ni ji̱ ken bɔk thilɛ mi di yi̱w nöŋ kä Facebook. But mi dɛp ji̱ kä Facebook bi nöŋ kä Facebook kä ɣöö ba bä liɛŋ yɛ. Kɔn mi ti ni yɛ guɔ̱m a ŋäcni rɔɔda kä Facebook. Ŋäcni män kɔn tin dɔ̱ŋ la te kä politic ŋäcni rɔɔda. Ci nɛn rɔ kui̱c la nɛn rɔɔda moc kɛ riet. Mi ci ŋa kac ɛmɛ lat biɛ jiök ɛ kac. Kä yam ga̱a̱r tini Nyabuayni tini thär kɛ luac luac cɛ kɛ cual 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 thiɛŋ cual thili yɛ thili yɛ mɛ nan la te mɛ la ji̱l kɛ thuat. A kɛn ni di kɔn dee wä kä politic. Ram mi dee kui̱ni yiëë duëlɛ dee mu dee kulɔ lɛ kä raan bi kɔn kilini liɛlu kɛn mur. Bi kul wä kä politic. Mi ji̱n kilini dhɔru mɛ ruacni ku bi kɛn kilin. Kä mi ci ji̱n kilini dhɔru ji̱n nyɔmni dhɔru mɛ ruacni ku bi kɛn nyɔmni. Ko te lat cikɛ bo lɔc na. Kɔn pua̱nykɔ dee nɛy kueth. Duela mi la a guicɛ. An jɛ kɔ kɛ bɛɛr kä ɛ kä nyɛ Gaa-jaak. Kɔ support ni jɛ. Mi go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ lat ni tiɛɛl Nyabuay. Ɛ ca lɔcdä cɛ lɔcdu cien dee kɔ kä nyɛ Gaa-jaak. Kɛ kui̱ tiɛɛl la kädä. Kɛ kui̱ ti kä kädä ala ɣöö cien dee kɔk kä Gaa-jaak. Dee kä kɔk kä jur kɔkiɛn. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ ɣöö mi tëëkɛ nyin Nuäärä. Mi lät mi gɔaa kɛ ruun. Thilɛ gua̱a̱th diɛ wä thi̱n mi nyin Nuäärä mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r diɛ wan diɛ rɔɔd thiëëk kɛ jɛ. Kɛ ruun mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r diɛ ji̱ nyaman nɛmɛ käm nhiaŋ kɛ ɣöö la ɛn ɛ ko̱kä ji̱. Pɛl ram mi da̱a̱n do̱ŋ. Mi ci dee wä ci min dee jek kä mi ci dee jek kä juɔ̱ɔ̱r dee jek kä nyin Nuäärä. Kä ji̱n tëëkɛ ji̱. Puɔ̱n thi̱n run wä yiëë kɔ ben bäkɛ jak bäkɛ nyuɔ̱th liɛlu. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bi lɔcɛ tɛth nyimaar ci mëë ci lɔc nyam cuali nyɛ wec dämaacɔ. Mëë cä kuakä mëë cä kɔk. Cä support. Ɛ nyɛ wec dämaac kɛ ɣöö nyɛ Nuäärä mi leni rɔɔdɛ kä mi gɔaa cɛ na nyuɔ̱th mi gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ bi raan lät bi kɛ business. Kan kɔk kä ram mi diɛn kɛ tiɛk. Cä kɔk kä jɛ kä mëë kɛ ɣöö kä jɛ ji̱n ŋu ci nyɛ Nasir. Ɛ nyɛ Gaa-jaak. Bäkɛ la liɛlu. Nya buay kɔ kä ba liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn. Kɛn cua̱n ɛ ɣöö nɛnɛ nyamɔ pi̱ mi nyɛ Gaa-jaak nyɛ dhɔaara nyɛ Nuäärä. Mi cak tekɛ thuk cäk bä dhil kɔk kä jɛ cin dee lo̱k kɔk kä ram mi diɛn. Cä yio̱o̱kä ti kuɔr ti ni wi̱c ca kam nyɛ wec dämac. Cä tiɛkä ti kɔn tikɛ yɛndan tikɛ yiëldan ti bo̱r ciäkdan kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn kä nyɛ wec dämac. Kä nyɛ wec cɛ wä rɛy bi̱i̱näkä. La bia känä kɛnɛ ti̱i̱kdɛ bia bi̱i̱nä kä ka̱n kɛnɛ ti̱i̱kdɛ cuɔ̱ŋä yɔ̱ɔ̱dä kä. Cä ji̱ nya yɛ wä cä ji̱ wä tän tiɛk kɛ ti̱ni kɛ ti kakä. Kä kɔn gɔaa ni bi kɔn raan support. Nyama ɛn ta̱a̱ gɛ thukdi mi tɔɔt kanɛ lo̱c ca jɛ wä kɛ wec di̱i̱t ɛ kä cɛ gɔaa lɔ̱ŋ. Mi ci cak tekɛ tiɛk ti kɔakɛ bi ni kuak kuk kä ji̱. Cuɔk i̱ kɛ piny bä kɛn tiɛk ɛn kuk tiɛk ni cuɔk i̱ kɛ piny nya buay liŋ yɛlɛ. Ci na ŋɔ̱ŋ kɛ Gaa-jaak mi ci ji̱ kɛ luäŋ kɛ support. Cäŋ ni nyin Gaa-jaak ti kɔn tekɛ business ni ti kɔn riɛn bikɛ moc ɛ support. Ɛ Gaa-jaak bi luäkä. Kɛn nyin Gaa-jaak ti kɔn tekɛ business ni kä Calgary. Ni di kɔn la kök ti Gaa-jiök ti kɛn thi̱n kökɛ kɛ kua nyimanikiɛn kua kä support. Ci na ŋɔ̱ŋ kɛ Gaa-jaak ba mi thilɛ mi bi wä jek thi̱n. Ni ji̱ luŋ ɛ gɔaa. La̱tdɛ ni kɛ ji̱ nyɛ guic dämac mäni mi ci nyin kä cikɛ thop mäni ciekdan te kä ŋa̱t kä Calgary bä. Tekɛ puɔ̱n thi̱n cikɛ thop bäkɛ thop nyin kɛ kä bä puɔ̱n ni kɛ kiɛn bä nyɔ bi lac ŋot i̱ kä ni lac. Kä ni lac ŋot i̱ a dueelä bɛ a ku thuɔ̱k bɛ kä nyiet Gaa-jaak biɛ ku la̱tdɔ ŋot i̱ kä ni lac. Kiɛ ni lac kɛ nyit di bäkɛ kam nhial agɔaa. Ɛmɛ mi lac i̱ pi̱c i̱ kɛ ɣöö ci i̱ ci ram mi rɔ diɛn duɔ̱ɔ̱c jɛ kä ŋot i̱ kiɛ ni lac. Nya buay liɛlu bɛ rɛɛt mäni deru. Liɛlu bɛ rɛɛt. Ti dee gɔaa. Ci na ŋɔ̱ŋ kɛ luc luc ni ciaŋ. Ɣän ciɛn gua̱n ti̱i̱lä. Ɛ la nhɔakä ɣöö mi ti raan kɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ la lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ni duundä mi latdä la na go̱r ɣöö nɛnɛ ba wä nhial bä tuur. Okay. La ɣän na nhɔk ɣöö dee raan luäk. Duundä ɣöö this time. Nya buay ci ben kɛ wrong people. Ci ben kɛ wrong people nya buay. Bi la̱th ni tetdä dɛ nɛnɛ Gaa-jaak ci rɔɔdu yil ɛ gɔaa. Mi la pen ni̱n ɔ. Kä kɔn tëëkɛ nyin kɔ ti lä nɛy kɛ. Thil nɛy tam kɛ yɔ̱ŋ. Cɔl na ɛn ikɛn ɛ kɔn yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ dada a ɣöödi. Min yɛ lar ci ŋuɔ̱n ɛ Gaa-jaak. Min yɛ lar kɛ ba yɛ kulɛ jiö Nyakimɛ yɔ̱ŋ ɛ ŋa̱diɛn. Kä min kɔn la kuothi. Kɛ yɔ̱ŋ ɛ ŋa̱diɛn kä la mi̱thi dhori kɔ. Mëë ci bä dhɔrä gua̱a̱mɛ. Ci bä dhɔrä ciɛ du mëë wä ni thi̱n ni kɔn nyan dec. Thil ni macaroni la dee jiök. Thil ni macaroni. Mëë ben dhɔrä gua̱a̱mɛ. Ɛn ciɛ ben jɛ kuän ciek. Ji̱l kɛ den ja̱ŋ du mëë canɛ dan. Ram mi la ji̱n cäkɛ ni ŋuɔth. Pek kɛ cul mi ci ɣɔl jiɛc ba cuɔth thi̱n. Cäkɛ ni ɣöö car yɛ. Mur ci ji̱n yɛ la ɣöö cul diaal ni cul lɔ ba kac thi̱n. Cäŋɛ thɔl bä mi ca ɣɔl cuŋ bä dee kac thi̱n bä. Puɔ̱ny thɔl wa̱a̱dɛ mɛ dee kac mur bä. Ci la ɣöö thil mi ɣeri. Ci liɛm ni tharun nɛnɛ cɛ gat mi wä coni. Nya buay. Ji̱ luŋ ɣɔth ɛ ciɛ bi nyɔk dɔaŋ a ji̱ liɛl ɛmɔ. Ɛn ni jɛn ciɛ mak gɔaa bay bä luny jɔk ɛ nyɔk.